Ja tegelikult minu meelest hästi huvitav on vaadata ka seda, et väga paljud inimesed liiguvad, kes on kusagil ära käinud, liiguvad tagasi, liiguvad pigem tulles näiteks tagasi Eestisse. Nad ei maandu mitte suures linnas, vaid pigem ägedas väikeses kohas, kus on säravate silmadega inimesed ümberringi, kus saab oma lapsi kasvatada, kooli panna ja ise endale seda elatist ja ära elamise võimalust pakkuda nõnda, et see kuidagi moodi nagu nende sellise muu eluväärtusega paremini kokku jookseks kui võibolla selles kivilinnas. See ära elamise võimalus on ilmselt elukoha valikul olnud ju läbi aegade üks olulisemaid asju. Tuos mõttes, et inimene läheb ikkagi sinna, kus tal on midagi teha ja kus ta oma tehtava eest ka midagi saab. Eks? Et on mindud linna ja nõnda põlvkondade kaupa ja kui ühel hetkel selgub, et sa saad samu asju teha kuskil mujal, siis miks mitte, eks ole, enam ei pea olema nii meeletu protsent inimestest seotud põllumajandusliku tootmisega, noh, pole tarvis. Siis tekivad kahtemata niisugused hetked, et liiga palju inimesi on ühes kohas rakendamata, aga see ilmselt muutub. Ja kuidas seda rahvaste rännet vaadelda? No, kodu mõistet võiks natuke käsitleda selle seisukoha pealt, et ta siin propageeritakse, et noh, saame jõukamaks, ehitame ühe kodu siia, teise sinna, aga tegelikult nagu kodu on majanduslikus mõistes mitte vara, vaid kohustus. Ja kui sul on kaks kodu, siis sul on kaks korda rohkem kohustusi ja sellepärast on see rändamine ikkagi nagu majanduslikest võimalustest palju kinni. Ütleme, praeguses Eestis on kindlasti raskem rännata maalt linna kui linnast maale, sellepärast, et maal on kinnis või odavam ja linnas on kallim. Elu näitab selle praktiliselt teed ja võimalused ette ja need on teatud mõttes piiriks, aga üldiselt kindlasti igal ühel ju on üsna loomulik, kui iga inimene kord saab endale esitada küsimuse oma kodu rajamisest ja siis on mõistlik, kui ta mõtleb ka selle läbi, kus kohas see kõige mõistlikum oleks. Aga kas siin pole see väike nagu nüants, et kui me teame kõiki oma sõpru ja sugulasi, kes vaatavad ringi, et kuidas ära elada, et siis osad neist on kunagi läinud Iirimaale kalkuneid kitkuma ja osad lähevad praegu Soome ja Norrasse ehitajaks, siis see kõik on mõnes mõttes nagu seda meie Euroopa pesukaussi, kus me siin kõik ujume koos, vaadates loomulik protsess. Aga ühel hetkel, kui selles inimeses või selles paaris või selles peres on midagi sügavamat veel olemas, et kus nad tulevad ja mis väärtustest lähtuvalt nad elavad, siis tegelikult nad tulevad tagasi. Nad tulevad tagasi teistmoodi inimestena. Nad on näinud maailma, nad on kogenud, võibolla teeninud midagi. Ja tegelikult nad tulevad selle, millise vaatenurgaga nad maailmast on tulnud. Nad tulevad ja toovad sellise heas mõttes kosmopoliitse vaate või sellise nagu kõike aksepteeriva vaate koju tagasi. Ja minu mõttes siin on nagu väga oluline vahe, et kui me näeme seda mingisugust demograafilist statistikat, mis näitab, et inimesed liiguvad kõik välja ja numbrid on miinuses ja regioonid jäävad tühjaks, et siis see on tegelikult lamba jutt, kui me mõtleme selles mõttes, et me peaksime nüüd nutma selle peale. Vastu pidi. Inimesed liiguvad ka tagasi ja liiguvad tagasi tegelikult, mõtleksin nagu kvalitatiivselt teisel tasemel inimesed. Nad liiguvad need, kes on käinud ära kusagil, kogenud midagi ja tulevad tagasi ja toovad sellesse kohta midagi hoopis teist, mida nad sealt ennem ei osanud üldse neid väärtusi, mida nad ise ei osanud ennem üldse väärtust. Selle arengu koha pealt ma olen küll väga nõus, et rahvaste rändamine eriti riikide vahel olles siin olnud 50 aastat suletud piiridega ühiskonnas, et see on pannud meie ühiskonna kiiresti arenema. See on kindlasti positiivne. Et noh jah, kui jälle teistpidi võtta seda asja laiemalt, et me kõik oleme siin Eestis ja see ongi meie kodu, et siis et pole nii väga tähtis, kas see on nagu Võrumaa või Harjumaa. Et noh, see on ka õige, sest ma arvan, et küll, et ega see, ütleme niuke nagu Eesti ühiskond jääb siia veel päris pikaks ajaks oma identiteediga, et ega see identiteet ei kao kuhugi ja noh, pigem need inimesed, kes siin elavad, võtavad selle rohkem omaks, kui et need, kes siin liiga palju sisse välja käivad, et need seda kuidagi lahustavad.